Covid aron atang angbong Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathuaklam along 73 angdeng Republic Day talondun. Hamren along ta ingdeng 73 Republic Day ingsamjin pen katalon kapechunpon. Upper Hapjan Vophong Timung ahavar Rongpho arat adong pen lamklar kepithu. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Covid aron atang angbong Karbi Anglong along ta 73 angdeng Republic Day talondun. Republic Day katalon apharman Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathuaklam along Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member Tuliram Ronghang si detpi alama ingthurponlo. Alangli Republic Day katalon alamjir along Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng kachingthur aputhak pachetakdam. Corona avur kangdang apor seta Council pen Karbi Anglong along kachingthur asai dengbomlo pu CEM Ronghang pajirmi thusi Karbi Anglong along 1500 sose ajak keding black topping atovar selam patang-etlo. Lapen 3,00,000 sose ladak kaboche barim akhei aphan longle apatta akejoi pen ronponlo pusi alangli Republic Day katalon apharman pajirmidam. Aningkanvang asonsi piningkan lethot ta ingdeng 73 Republic Day Hamren Rongbong Ronghang pathuaklam along katalon ajai mek kapamanpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Adap porphai 9 apor pen West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sangpi Krishna Barua pen ajoksi detpi alama pangjarpon. Laso aphi non kedobom asorkar atum pen Assam angkangpi prekjam kapachingthur aputhak sai kedengpon aputhak minute 45 an lamthe jaipon. Pirthe ahur akrem pen ajok sorkar pen aron kapangdak ateng talonsi ingsamjin pen pachunpon. Ongdung armu pen kachingrum avarsai kavedet ajok non adihu abangke aningkanvang pen aliracham jumchet ason. Atheke ke-ongdung ajai mek ke pavepondetlo. Katalon ajai mek along MLA Rupsing Teron alohi aman pen chetongdun. Jai mek along MAC Rina Terangpi, MAC Pawan Kumar Rai pen danglok KAAC Board Chairman atum chetongdun. Jai mek along MLA Rupsing Teron pen aning aklong alamthe pherangke atum angno ningjepon. Indian Republic Day pu nangtum debe tin datin jokdet pen pini abangke Indian solajong kacheriponji aso aron isi kedengpon kecheng arni lo. Pini ingdeng 73 kechoklo. Lasi pini arni abangke ilitum bangphutin ta chinipo Indian angbong along constitution along kedo an kapechunponji aphan constitution aron ateng pen Indian mane adet along ingsamjin ingsamdop kachingthur kangkam klemponji aphan pini arni songson abang ta mane itum Indian alama kengri along itum eso aseme dengsi itum ansosi longri angbong ingsamjin ingsamdop pen kedo longji aphan kachingthur kam klemponji aphan itum chesikpon nangpo. Laso abangsi kari pini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat aphan ta kachiningri abangke Karbi Anglong angbong ta itum constitution a-right itum kedo kapechunponji aphan ta itum Tupu Tipuri Autonomous State ta itum kehang ta ington nangnelang. Pen itum longvekji athe abangke pini arni songson abangke constitution aron ateng pen kapechunji aphan keklemponji aphansi sorkar itum kedengponji arni apotsi itum Karbi Anglong arat aphan ta Tupu Tipuri ta constitution a-right ko apotsi laso kehang mo ta Karbi Anglong arat aphan ta neli kaso kehang abang ta ington kedetji kehang ver peji longle tik itum sang kedetji aphan ta neli kachiningri pado. Lapen hini abangke pini ahokpet itum alon bohon pen ta longlonglo pini abang ta alon bohon kali pu itum punelo seta nangtum debe chini la pirthe along akeso dokok apotsi pini kama itum alon kachipini pan un-edetlo seta dak program sorkar along pen kapethek ateng pen abangke ladak mesen pen ladak angdeng ateng an pechun pame long apotsi pini abangke kadokave arat aphan ta chorolo lapen arnam aphan ta chorolo botor kadokave mesen aphan ta. Lasi dak Hamren district along ansosi ko kachingthurponji aphan ta pini sorkar atum aphan neli ahin dak local MLA aphan hisap pen abangke neli sorkar aphan chorolo kachingthur ansosi kedoponji aphan abangke. Bokajan LAC angkang along ta pini mate 73 angdeng Republic Day ali lalon pen katalondun abirta KAT News ahem along birta nangpale. Adap porphai throksi apor malom pen Hidipi PSC asahem along Babu Ingti arideng pen detpi alama kapangjar pon along Romesh Kathar, Doctor Branwell Warte, Anand Killing, Rajesh Killing lapen Rupsing Kro atum cherak chetodun. Halapu Hanjanglangso Sport Association along ta detpi alama Jiwan Chandra Pathak arideng pen kapangjar pon along Amit Puran Terang lapen alangli risangho atum cherak chetodun. Sonsi Hanjanglangso Press Club asahem along ta Klengdun Terang arideng pen detpi alama kapangjar pon along Jatno Sing Bey lapen pherangke atum do-an cherap chetodun. Bokajan Press Club along Ranjit Bora arideng pen detpi alama kapangjar pon ahut Suraj Mahanta lapen pherangke do-an atum cherap chetodun. Bokajan LAC angkang Gop asahem do-an along ta detpi alama pangjardun. Lapen political party BJP, Congress pen chenglok akaprek kaprek asong atum ta methang methang asahem along detpi alama pangjardunsi 73 angdeng Republic Day katalon ajaimek ingsamjin pen pachunpon. Hanjanglangso pen pherangke Bisnu Lekthe pen nangkelo abirta. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 PM to 6 PM. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri-iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang Arkoi niphai 23 arni Prilangso Jorsing Phangcho arong arat atum pen inut Rakesh Lekthe abangphu nangkether nangkehap lapen longle nangkethi kaparuhum pu alam ke ahok kali pusi pini pherangke amei along Rongpho arong asar lapen rong amekar atum pen lamklar kipiponthu abirta KAT News asahem along birta nangpale. Dhansiri constituency kaparlo Upper Hapjan, Vophong Timung LP School pathu aklam along pherangke amei padopon. Labangso amei along Rakesh Lekthe pen kachethanpon ke, mentuni pen ta neli ke kether kehapon ave. Lapen ke longle ta thi paruhum longle pusi chethanpon. Anparta, laso alongle ke Jorsing Phangcho arong aphansi kepeklo pu kali. Alanglitum ke NC Hills pen 1994 aningkan si kevang. Lapen nelitum Vophong Timung arong asar Mohon Lekthe si non kedobom alongle ta kepek pusi Rongpho arong asar atum pen pachini. Non nini nithom angbong pen laso alam aputhak Prilangso Jorsing Phangcho arong arat atum pen lamklar chipithuvek nangji pusi Rongpho arong asar atum pen kipu pasothu. Pherangke amei along rong asar atum Bali Lekthe, Lokbok Teron, Robel Phangcho, SGB Doloi Timung, Rajen Teron, Uttom Lekthe lapen Chandra Lekthe atum pen klardak alamthe pachinpon. Erong do la Prilangso Phangcho arong pu ladak nelitum aphan neli men si paklanglo, neli men ke Rakesh Lekthe pulo neli ke. Lasi alanglitum neliphan pulo, neliphan kether kehap pen lapen alanglitum alongle kithi pu alam si nelitum aphan neliphan nangkoilo. Lapen alanglitum non nelitum kachetheklong an, nelitum kacharjulong an ke alanglitum kipu an ke sop ta kali alam saide, ke alanglitum kechobe alam saide. Longle alanglitum alongle konatlo nelitum kithi athai do. Nelitum alanglitum aphan longle pekpelang. Ahormu alangtum aphan rong chokimji pulo, NC Hills pen atum nangkarlo dothai ave pulo, rong chokimji pulo. Amatsi rong kechokim aphan rong anglong si nelitum pekchot la. Longle phelang nelitum thakthelang, latum aphan a-area nangtum aphan la-an la-an lo pule ton nelitum thakthelang. Tame alanglitum aphan thakthepinsi nelitum aphan longle nangkethi pusi ahi ahi ta longle kethi pusonsi nelitum aphan nangpulo. Lasi neliphan nangpulo, lapen nelitum arat atum aphan pulo. Lasi ladak ke Sorgiri Gaonbura arong lo, Vophong Timung arong lo. Lasi kadokave ladak alangli area along, alangli kisam along kedo gaonbura atum ta do. Lasi neli alangli, neli alangtum kipu kangtung lahenlo. Lasi lason kechokche pen ta ahok he alam abangke pachethangthedet nangji. Alanglitum neliphan nangpulo, dak Sorgiri Gaonbura ahem. Tame hala Teron hem pen Phangcho hem alangtum arong along lason longle chethilo. Tame laso alongle kachethi aphan kachingvaidun pusita halaso along neli nangdodunde, dodunde, chetong chetongde, meeting ta arju longle. Tame alanglitum neliphan pulo, Rakesh Lekthe ke netum aphan nangkether nangkehap, netum aphan jongsi nangtum case pidetlo pulote nangtum aphan nupak pen nangthat labi pu. Neli a-meeting ne chetongde le kosonsi neli kaningje longpo. Si lason kechobei alam ma ahok he alam abangke latum pachanchedet nangji. Lapen non sitame nelitum ladak chingvailo. Dak arat atum chingvailo. Hopu ke nelitum arong bilo border lo, nelitum arong bang arong pen border, bang arong pen kachijihoilo. Lasi halapu ke nelitum kadokave chingvailo, amatsi puta kalilo, puta kalilo, itum pu non hemcher hemplak kedo atum ta do-opo. Lahai atum abangke halapu le ilitum chikim nang, hopu rong chokim dam nang, hopu do dam nang, pu amatsi alanglitum aphan nelitum hang damlo. Kehang dam atum ta dak ado, abang do, lasi latum ta mo chethanpo. Sonro Lekthe, lapen Sonjoy Terang atumsi alanglitum hala Mojari Phangcho ahem damlo, lasi alanglitum nangpudun abangke mo netum chingvaipo pusi kipu. Alangtum arong, alangtum rong isi chingvaipo netum ta pusi pu. Amatsi alangtum abangke lake klem dam ahut ta nangdunde. Sitame alanglitum ke alang longle pu ke ave. Nelitum methang alongle lake. Bang area le nelitum ke keklem dam ta kali, bang area le nelitum ke kepan dam ta kali. Lake nelitum methang area, nelitum methang alongle. Lasi alanglitum aphan ke kaita nelitum akahingno alam ta pupe, lapen non puta nelitum alanglitum aphan plakple. Pen longle ta nang, longle nangthakthedetpo alanglitum hala isi along kaningje ta do. Si longle ta nelitum thakpo. Pu sitame kamjam abangke pu non ason chingri thek nangji. Alanglitum jongsi kaita nangchingri un thekthe, kaita nelitum aphan pine lasonsi klembom, kahingno si nangmathabom pulo tangte, nelitum lake, nelitum ta chingvai ponthu nangkokpo, alanglitum aphan sitame phasi nelitum ako chingvai ponthu nangkokpo. Alanglitum pulo Rakesh Lekthe kaita nelitum aphan nangkether pu neli non puta alanglitum aphan inut bak aphan lam angtang puta thakthepin lang, ningjejepin lang. Sita latum lason kapachobei abangke chokche. Pente Rajen Teron ahem along kodak meeting dolo, amat dak Kaibong Buihup si nelitum aphan nangkether, si alangtum pulo. Tari a-meeting mada dode, konatsi kether longpo. Lasi lason chobei bedet nangji. Kechobei ke lahai ke chokche. Lapen alanglitum isi alam ke lalo, alanglitum pulo, netum aphan longle nangthakvetvelang. Sita netum thakpo pu lake, netum thakji, netum chingvai sar si netum thakji. Kopine lapusonsi alangtum aning matharong. Neliphan nangthak unlo. Vophong Timung akesam kali ke lake, Hanjang Timung si longle nangkepekpon. Laso alam si ningjelo. Lasi lake kopulo Vophong Timung akesam kali Hanjang Timung puke, Hanjang Timung aphan arjudam ta, alangli Mohen Timung henlo, Hanjang Timung arong alongri asarlo. Sita hala alangli pen Vophong Timung chethak-et aphi ke, alanglitum lapu nathu ke Hanjang Timung alongle puke, pu masi un-elo. Pano ne seta nelitum tok seta thekdun longle lang, lahailo ahoi aduilo, Jorsing asor aphan alongle phelang ahoi aduilo pu abangke kadokave ta thekhur helang, lapen neli pen mata chini undelang. Lasi lason pu news chepi pen pu area isi pu chesorsar chemborsar are abangke henolo. Lasi alanglitum ta vang pen chingki chingvai pame, dak area isi amonit pen pu kaike mat arong aje pu dotoi damtoi non son unnati si alanglitum ta nangdodun nangpo pusi neli choningri. Todok si dolo. Pen non nelitum anta neli somar, neli sumar anta dothu-et anlo yo. Seta nelitum ta thek un-e. Lasi alanglitum lahai la-an pen la-an ke neli longle pu ke alanglitum ta chipu un-e. Pen ke kali kalang ta monit chibok melo pu aling kali alanglitum. La Rakesh aphan seta longle phelang kithi pu alam la nelitum ta arjudun dak mane imunit pina. Seta alangli ta kithi pu abang nahok ta nelitum ta thek-un-e. Apotsi lahai abang ke alanglitum akaningje dam ta chokche ulo pusi neli abang ke mathadamlo. Lasi neli kachinidun alam an ke la-anchotlo, nelitum abang ke block, o Assam Survey ahut ta block kechor ajat ta nelitum abang kedunvek atumlo. Lasi Hanjang Timung, lapen pu Ramsing Hanse, lapen pu Vophong Timung. Labangso area atengsi non nelitum ta chiklemji pusi kadokave chingvaisi nelitum ta non panlo, la non kepanlo si ako alanglitum ta lapuson alam nangdodunkoklo. Non alanglitum abang lason nelitum aphan nangputot alam aputhak abang alangtum prapjin pen lamklar chipi nangji. Kali lapulote nelitum ke manhani case pinangkokpo. Lasi alanglitum ko-an arni pen dak do ta don rap saide, mephun mesen saide, kisun ira cherap chiri asonsi ko-an aningkan pen dolo. Lasi komat abidi mate komat abangphu alam karjusi lapuson an nelitum aphan akoi nangpima. Lapu Lekthe Sangho aphan pusitame la-an ke pajorem onglo, ako neliphan sitame neli hem pen kaibong kachibi pensi nangkether-ikpo abang ke. Neli chetheklongle ako dak arat do. Thok ave ta theklap. Si aron ri pen keparon abidi nangkeklem abang ke chokche lasi. Nithom angbong alanglitum lamvoi chevoivek nangji pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Kardom. Amsi sorkar hala rong asar Mojari Phangcho atum penansu aphan chetongdamsi neli than pajirmi damlo. Pen nanglitum kedunji an atum sitame, nangtum sitame isi alu chetokra vanoi pusi neli anta than deganglo. Te alang nangpudunlo je chingvai lang. Itum ta monit chetong-o-e lang pu alamlo. Lasi neli kipudamji abang ke lapu-an avelo, si alanglitum lapuson an nangjedun pu abang ke nelitum arjulongle pu abang ke alatum, alanglitum pachobei asonsi mandetlo. Si lason abang ke nelitum ko-an neli kedamtang anta chinghon seroi. Lapu rong berong thak pusi kam jam ta cherap seroi. Pen nelitum kiputot kipusi ta ave, anpu ta kether kehap ta ave. Alanglitum lason nangbok abang ke hingno dak-i ma pusi neli ahin pen ta alanglitum aphan choningrilo. Haladak abang ke dak Vophong Sorkari Gaonbura area alonglelo, lapen Lekthe arong, lapen Rongkangtui, lapen Timung arong, Rongpi arong, dak Vophong Sorkari Gaonbura area arlo kedo-an arat atum abang ke haladak pandam nang, lapen anparta haladak longle asap sapvet pusitame chetang an abang ke chethak nang pu alam chepachinilo, lapen cheparjulo. Laso atengsi nelitum kadokave haladak chingrum damsi matjok aphan pusitame kerejek pon lason abang ke thekdam longle. Haladak nangkedun atum aphan an ke amen ta thap ponlo. Itum haladak pen kevang ahut sitame la gaonbura ahem vulsi latum aphan sitame arjulo lapen thanlo, nangtum kopi apotsi nangdundedet ma. To kedamtang an ke nangtum nangdundedet pusitame choklo, non kevangji arni along abang ke nangtum ta nangchetongdunnon, nangtum hapu sitame longle nanglongdunpo, lapen dak rong arlo alongle pusitame nangtum methang alonglelo pusi nelitum thankanglo, lapen non next kechetongji abang ke rat akam pathiklo pulote nangtum ahin pen pusitame nangchetongdunnon, nelitum kadokave jelangpet penle la kadokave akam klempon pame ning arong pohong chipilonang pusi halabangso ahut chingki chethanlo. Lasi neli ahin pen kopine kipu kangtung ke lapu henlo, nelitum la sorsar morsar la chiputot abang ke suliledetji lapen chunchedetji, lasi kadokave ning isivet pen chingrum pen lahai kadokave keklempon nangji akam klempon asonte mesenji. Me ahoi abang ke lahenlo, Langtuk Terang, Desoi Rongpi, lapen Kania Ingleng, Bura Hanse, labangso ahoi aphansi kipuchot lapen ihin ke lapu ke Vophong Timung lo, lasi ladak ke Nagaland border ta kali, lapen konane Meghalaya border pen ta kali. Lasi la ahoi ke Karbi Hejat mane longri asar la khisam chedai ahoi lake. Lasi labangso ahoi along ahoi adui aphuthak mo pini akesung dokokji pu alamsi nelitum ladak Vophong Timung arong akhisam along kedo-an arong asar atum pen chingvaisi haladak labangso alongle along kepangthei dam pen nelitum hadak kheti bati ba kopine hem rit la longle kave atum aphan dak edon doni lapu ingvai ponsi nelitum hadak kedo damji aphansi pethik ponlo. Lapen labangso kachingvai ateng pensi nelitum arong tin, sorkari gaonbura ahukum ensi nelitum arong tin arong asar aphan ta parjulo. Lapen Mojari Phangcho aphan sitame kedamtang arni Sondro Lekthe lapen Sonjoy Terang aphan toisi paparju damlo. Sondro Lekthe ke ladak Lekthe arong along kedo akesarnei abangphu lo. Lasi alanglitum aphan parju damlo. Parju dam pen alanglitum sitame nelitum chingvai lang pusi nangthak dunlo. Lapen labangso aphi chingvai lang pu aphi pen alanglitum chingvai avesi alanglitum abang ke kaprek abidi langno klemsi, kadokave rong asar lapen longri asar lapen anparta kaprek kaprek abangphu atum aphan henodak henodak alamsi arboklo. Lapu Rakesh Lekthe aphan kether kehap pu alam pini kadokave rong asar atum, dak Rongpho rong asar atum do, latum aphan arjulo punte chiniji. Pente alangtum jongsi kether kehap do pulote komantu aphongsi kether kehap ma lapen komat angnosi kether kehap ma alanglitum klardak pen lamklar si pipon nangpo. Lapen longle kithi pu alam abang, komatsi longle kithi ma. Alanglitum kedamtang 23 a-news along ningjelo, netum longle chohang damlo, longle nangpipedet pusi alanglitum ningjelo. Lapen aphi ke ako netum alongle kithi nangkithi pu. Longle pipedet pulotangte, Vophong Timung longle pipedet pulote alanglitum aphan konat longle lo kithiji. La Karbi Anglong arat ta nanglitum ingsai pametha. Lasi neli pading o-elo. Lasi Mojari Phangcho aphan neli ahin pen choningrilo, lapen Vophong Timung arat arong asar do-an ahin pen choningrilo, alangli mo non aphi lapuson katherak meme lapen kechokche alam kaningje jederi aphansi neli alangliphan choningrilo, pima alangli ke inut rong asar, lapen neli choningri damji ke lahenlo, alangli inut rong asar pulote lason kechokche lapen ame kepakarji aphan alam ke ningje jederi aphansi neli choningrilo. Lapu-an henlo, kardom. Duarbagori constituency angkang along ta pini mate 73 angdeng Republic Day penang an government asai hem along katalon dun abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Kaipholangso Forest Beat along Forester Mongol Taro pen detpi alama kangthurpon ason thakthaksi PWD Kohora Road Division Dolamara along ta saikhi atum chingrumsi detpi alama ingthurpon. Bonta aningkanvang le Independence Day lapen Republic Day talon dun sitame konatne ilong bak ke lama kangthur parlin phin kalite ebeng anvet lapuson do. Sonsi Dolamara PWD Kohora Road Division asai hem along lama kangthur ajame klemdet aphi kopi koson pen lone detpi alama abang aber an nangsuntuk. Laso ajok rat atum kedam kevang ahut theklongsi laso aputhak chethan rinti. Aphi thu saikhi atum birta chelongsi puthot athak an paluthu. Saikhi atum aphan lamrihing pen kachingki ahut nangkethan ateng ke alanglitum lama kangthur ahut ke thangthe. Seta lama abang kekok kapachipche apot tahai pusi pachinipo. Lapen halapu Dolamara Police Station lapen Duarbagori Mandal Congress Committee atum sitame methang asai hem along lama kangthurpon abirta ripdunlong. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.